Halo teman-teman. Sekarang kita main mobil-mobilan. Ini ada dua mobilnya. Satu, dua. Mobil apa ini ya? Tronton atau trailer? Oh, trailer. Ini warna apa ini? Kuning. Warna kuning. Ini warna apa ini? Biru. Warna biru. Mobilnya ada berapa ini jumlahnya? Ada dua. Ayo sini kita pasang mobilnya. Ayo. Kita susun mobilnya, kita susun, kita pasang ya, belokin, dilurusin ya, berhasil. Yang satu lagi warna apa tuh? Biru. Warna biru. Sudah bisa juga dipasang. Sudah terpasang semua teman. Nah, ayo kita main. Pakai ini dulu misalnya pergi. Kok dipakai kelereng isinya? Hah? Trailernya bawa kelereng. Iya. Trailernya mau kemana tuh? Pergi. Mau pergi. Oh, panjang bener mobil trailernya. Ini yang warna biru. Ini warna kuning. Ini trailernya bawa apa ini? Ikan. Bawa kelereng. Waduh, kok trailernya bawa kelereng? Tahu. Trailernya panjang. Ini trailer yang birunya. Oh, ada ininya, klakson. Pom-pom. Bunyi pom-pom. Itu kok ada uang logam? Bawa uang dia ya? Di mobilnya bawa uang. Mau kemana teman, pergi teman? Jalan-jalan jauh. Hati-hati teman. Pelan-pelan aja teman. Tuh jatuh kelerengnya tuh. Hati-hati tabrakan teman. Mobil trailer tuh kan jatuh semua tuh. Jatuh lagi. Tapi apa pada jatuh? Iya. Ayo jalan teman, kita jalan-jalan. Sama-sama pelan-pelan jalannya. Sudah sampai. Ini teronton ini Ya, isi dulu. Oh, bagus mobilnya. Mobil trailer warna biru. Mobil trailer warna biru. Mobil trailer warna kuning. Oke teman-teman, sekian dulu ya. Terima kasih.